السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله، سيدنا محمد بن عبد الله، وعلى آله وصحبه ومن والاه. اللهم فصل وسلم على سيدنا محمد صلاة تغفر بها الذنوب، آمين، وتصلح بها القلوب، وتنطلق بها العصوب، وتلين بها الصعوب، وعلى آله وصحبه ومن إليه منسوب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'd. Sè sami-sami abdhina molja'aghi para alim ulama, para kiyaè, para ru-ghuru, para sadhâjâ bângaseppo, tokoh masyarakat sè hadir è ka'dinto tempat, wa nakhussu bidzikir, salèrana sè molja Kiyaè Muhammad Salahuddin, salèrana sè molja Kiyaè Adra'i, salèrana sè molja Kiyaè Salman Al-Farisi, salèrana sè molja Kiyaè Sofwan, salèrana sè molja Kiyaè Hasan Basri, salèrana sè molja Kiyaè Arif Ahmad, sareng sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ru-ghuru sè abdhina ta' sebbhut asmana tong-sèttong, namong ta' ngorangè rasa ta'dhim, terhormat abdhina dâ' ajunan sadhâjâ. Moghâ-moghâ sadhâjâ para alim ulama, para kiyaè, para ru-ghuru, sadhâjâ bângaseppo sè hadir è ka'dinto tempat, moghâ-moghâ sareng Allah èparèngè kasèhadhân zahiran wa batinah. Amin. Èpalanjhâng omor dâlem kabâdâ'ân ta'at dâ' Allah. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ gangguwan. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ panyakè'. Èjâgâ sareng Allah dâri sadhâjâ fitnah. Bân moghâ-moghâ èparèngè istiqamah. Amin ya rabbal, amin ya rabbal alamin. Bân jhughân ta' loppa dâ' tuan rumah è ka'dinto tempat, salèrana sè molja Bapa' Musawatun, sareng jhughân Bapa' Baidawi bân jhughân Muhammad Ibrahim Ali Akbar, sè luar biyasa malem mangkèn dâlem kabâdâ'ân bhunga. Moghâ-moghâ sadhâjâ keluarga besarèpon sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èparèngè barokah omorra, èparèngè barokah rajhekkèna, èparèngè barokah na' potona. Amin ya rabbal. Bân jhughân ta' loppa dâ' Majelis Al-Anwari, Pondok Pesantren Matali'ul Anwar, sè ampon luar biyasa malem mangkèn ngajhâk abdhina ajunan sadhâjâ untuk asholawat dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Moghâ-moghâ beliau-beliau sadhâjâ èpaistiqomah sareng Allah. Amin ya rabbal. Bân moghâ-moghâ Majelis Al-Anwari dhâddhiyâ majelis sè terros bisa ngibâ abdhina ajunan sadhâjâ untuk kerrong dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Amin ya rabbal. Bân sè palèng khusus dâ' ajunan sadhâjâ hadirin hadirat rahimakumullah. Moghâ-moghâ sadhâjâ sè hadir è ka'dinto tempat, ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ dhusana èsapora sareng Allah. Hajat-hajatdhâ èpaghâmpang sareng Allah. Sè andi' panyakè' èpadhuli bârâs sareng Allah. Sè malarat rajhekkèna èpalancar sareng Allah. Pottra-pottrèna èpadhâddhi pottra-pottrè shalihin shalihat. Amin ya rabbal. Amin ya rabbal alamin. Hadirin hadirat rahimakumullah. Alhamdulillah, abdhina ajunan sadhâjâ bisa alèngghi è ka'dinto tempat, apolong è ka'dinto tempat, aghi-pangghi è ka'dinto tempat dâlem sèttong acara sè molja, asareng orèng-orèng sè molja. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â sareng Allah. Amin ya rabbal. Abdhina tanya'a, Pa', Bu', èpamoljâ sareng Allah, terro napa ta' terro? Korang ranyèng, korang kompak èpamoljâ sareng Allah, terro napa ta' terro? Mon èpamoljâ sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Sè ajâwâb bu-ibu, pa'-bapa' ta' ajâwâb nèka. Pa', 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 korang ranyèng, korang kompak, Pa'. Èpamoljâ sareng Allah, senneng napa bhunten? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa bhunten? Alhamdulillah. Malem mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ èpamoljâ sareng Allah, Pa', Bu'. Anapa ma' èpamoljâ? Lèsan èpabecca dâlem kabâdâ'ân asholawat dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Mangkana, Pa', Bu', kamoljâ'ân nèka bânnè pèra' pangkat, Pa', Bu'. Tapè termasuk jhughân kamoljâ'ân, sala sèttong ulama adhâbu, di saat lèsan abdhina ajunan sadhâjâ bisa nyebbhut asmana Rasulullah, di saat lèsan abdhina ajunan sadhâjâ bisa adzikir dâ' Allah, di saat lèsan abdhina ajunan sadhâjâ becca kalabân sholawat dâ' ajunanèpon Rasulullah sallallahu alaihi. Nèka kamoljâ'ân, Pa', Bu'. Mangkana ontong malem mangkèn abdhina ajunan sadhâjâ alèngghi è ka'dinto tempat, apolong è ka'dinto tempat, apangghi è ka'dinto tempat, èpamoljâ sareng Allah. Alhamdulillah. Ontong, Pa', Bu'. Anapa sebab? È dâlem riwayat hadis èdhâbuwâghi, sapa orèng, "Man dzakarani," sapa orèng, è dâlem hadis qudsi Allah adhâbu, "Sapa orèng sè nyebbhut Sèngko' dâlem kabâdâ'ân kadhibi'ân, maka Engko' nyebbhut orèng rowa dâlem kabâdâ'ân kadhibi'ân." Tapè di saat ghellâ' nyebbhut Sèngko', adzikir ka Sèngko', di saat along-polong bân orèng, rammè ghellâ' along-polong adzikir. Ca'èpon Allah è dâlem hadis qudsi èsebbhut, "Maka Engko' bhâkal nyebbhut nyamana orèng rowa è adâ'na orèng sè bânnya', è adâ'na para malaèkat." Alhamdulillah. Abdhina tanya, Pa', Bu', berarti malem mangkèn alèngghi è ka'dinto tempat ontong napa ta' ontong? Korang ranyèng, korang kompak, ontong napa ta' ontong? Alhamdulillah. Mangkana kaontongan, Pa', Bu', kamoljâ'ân. Mangkana manabi bâdâ pangajiyân, napa polè sè nyamana molod, hadir, Pa', Bu'. Sabâb napa ghellâ' abdhina ajunan sadhâjâ èpamoljâ'â sareng Allah? Abdhina ajunan sadhâjâ èangka'a dârâjhâddhâ sareng Allah. È dâlem riwayat èdhâbuwâghi, Pa', Bu', Di sa'at orèng along-polong, adzikir dâ' Allah, along-polong dâlem kabâdâ'ân bhâghus, maka napa? Bâdâ malaèkat sayyahin, bâdâ malaèkat sè ghellâ' nyarè, Pa', Bu', alènglèng. Nyarè napa ghellâ'? Nyarè orèng sè teppa' along-polong dâlem kabhâghusân. Dila pon mangghi ghellâ' nemmo è sèttong tempat bâdâ orèng sè along-polong dâlem kabhâghusân, adzikir, asholawat, maka èpanapa' ka Allah. "Ya Allah, ternyata è sèttong tempat, è sèttong dhisa, è Bâtowan, ya Allah, bâdâ orèng sè along-polong malem mangkèn adzikir, asholawat, ya Allah." Maka napa ca'èpon Allah? Atanya ka malaèkat, Pa', Bu', "Apa sè èkaterro orèng rowa? Orèng rowa along-polong onto' apa?" Maka malaèkat adzikir dâ' ajunan, "Ya Allah, nyarè ghellâ', mènta ghellâ', nyo'on sopajâ èsapora sareng ajunan, ya Allah. Nyo'on sopajâ hajhâddhâ èpaghâmpang, ya Allah." Maka napa ca'èpon Allah? "Iyâ, ya malaèkat, engko' ajhânjhi ta' molè orèng rowa dâri tempat kennengngan dzikirra, kecuali èsapora sadhâjâ sareng Allah." Kira-kira ontong napa ta' ontong? Mangkana, Pa', Bu', abdhina ajunan sadhâjâ nèka èparèngè nè'mat cem-macem, Pa', Bu'. Bâdâ sè èparèngè nè'mat dengan rejekkèna, dengan dhunnyana. Bâdâ orèng sè dhunnyana biyasa, tapè èpajhekjhek è dâlem ngajhi, Pa', Bu'. Nèka jhughân nè'mat, Pa', Bu'. Abdhina ajunan sadhâjâ malem mangkèn nèka ollè nè'mat sè rajâ, nè'mat sè bânnya', nè'mat sè molja. Mangkana nè'mat nèka bânnè pèra' obâng, nè'mat nèka bânnè pèra' dhâ'ârân, tamaso' alèngghi è pangajiyân, nèka jhughân nè'mat sè rajâ. Èparèngè nè'mat sareng Allah, senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa ta' senneng? Bân jhughân nè'mat sè Allah aparèng ka abdhina ajunan sadhâjâ, sè aropa nè'mat katoronan, nè'mat èberri'i ghellâ' na' poto, nèka jhughân nè'mat dâri moghâ-moghâ pottra nèka sè nyama Muhammad Al-Sazen. Moghâ-moghâ sareng Allah èpadhâddhi pottra sè soleh, sè andi' èlmo manfaat dâri dhunnya sampè' akhèrat, bân jhughân sadhâjâ sè aghâdhuwân pottra-pottrè mandhâr dhâddhiyâ sè barokah, èlmona manfaat dhunnya. Karna tamaso' jhughân nè'mat ghellâ' èberri'i katoronan, Pa', Bu'. Èberri'i nè'mat pottra, nèka jhughân nè'mat sè rajâ. Anapa sabâb? Karna dengan nè'mat sè aropa pottra ghellâ', jaminan sempennan abdhina ajunan sadhâjâ paghi' dila è akhèrat, Pa', Bu'. Ècarèta'aghi, Pa', Bu', bânnya' orèng seppo ghellâ', orèng seppo sè ampon sèdhâ, Pa', Bu'. Bânnya' orèng seppo sè ampon sèdhâ maso' ka dâlem kobhurân, dâlem kabâdâ'ân ngèbâ dhusa sè bânnya', Pa', Bu'. Tapè napa yang terjadi è yaumil ba'ats, setelah kalowar dâri kobhurân, dâpa' ghellâ' ka yaumil mahsyar, kalowar dâri kobhurân, ternyata orèng nèka, rèng seppo nèka dâlem kabâdâ'ân bersè, ta' andi' dhusa, Pa', Bu'. Saèngghâna ghellâ' heran, atanya ka malaèkat, "Ya malaèkat, abdhina di sa'at maso' ka dâlem kobhurân bânnya' ngèbâ dhusa. Tapè samangkèn ma' ternyata sobung dhusa abdhina, ya malaèkat." Maka ca'èpon malaèkat èjâwâb, "Berkaddhâ pottra-pottrèna ajunan sè bâdâ è dhunnya di sa'at bâ'na maso' ka dâlem kobhurân," ca'èpon malaèkat, "rè ana'-ana' ghellâ', pottra-pottrana sè bâdâ è dhunnya adu'aaghi, Pa', Bu'." Pottra-pottrana, na' potona adu'aaghi ghellâ', adu'aaghi rèng seppo sè bâdâ è kobhurân, saèngghâna rèng seppo ghellâ' èsapora dhusana berkat na' poto sè soleh, Pa', Bu'. Mangkana nè'mat abdhina ajunan sadhâjâ andi' pottra, andi' pottrè nèka nè'mat. Mangkana jhâ' sampè' loppa kalabân nè'mat sè èparèngè Allah. "La in syakartum la azidannakum, wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Mon nè'mat ghellâ' èsokkorè, maka bhâkal ètamba sareng Allah. Maka kadhi ponapa carana ghellâ' nyokkorè nè'mat sè aropa ghellâ' pottra? Maka jhâ' sampè' pottra ghellâ' dâlem kabâdâ'ân ta' bhâghus, Pa', Bu'. Pottra ghellâ' jâgâ. Pottra ghellâ' jâgâ. Allah ampon apessen, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." Apessen Allah, sènga' kaluwargana, na' potona, jâgâ dâri apoy naraka. Artèna napa? Nè'mat sè Allah aparèng ghellâ' sè aropa ana', jâgâ. Jhâ' sampè' ana' ghellâ' dhâddhi orèng sè ta' salamet. Na'udzubillahi min dza... Abdhina tanya, Pa', Bu', èparèngè pottra-pottrè nè'mat napa ta' nè'mat? Korang ranyèng, korang kompak, nè'mat napa ta' nè'mat? Mangkana ghellâ', Pa', Bu', cara nyokkorè nè'mat kadhi ponapa? Jâgâ ghellâ' nè'mat. Allah aparèng ghellâ' nè'mat sè aropa na' poto. Allah aparèng nè'mat sè aropa ana'. Allah aparèng nè'mat ghellâ' sè aropa kompoy bân samacemma. Jâgâ nè'mat ghellâ', jâgâ pateppa', lindhungè ghellâ' ana' ghellâ', ajhâri, didik ana' ghellâ' dengan didikan Rasulullah sallallahu alaihi. Maka na' poto ghellâ', ana' ghellâ' mon la èjâgâ, èdidik, diajarkan dengan didikan Rasulullah, napa sè èbâlâi sareng Rasulullah, napa sè èpakon sareng Rasulullah, èlaksana'aghi sareng rèng seppo ghellâ' ka ana', maka ana' ghellâ' bhâkal dhâddhi ana' sè soleh, soleh. Terro napa ta' terro? Terro napa ta' terro? Amin ya rabbal. Mangkana Rasulullah nèka luar biasa, Pa', Bu'. Rasulullah nèka sayang ka abdhina ajunan sadhâjâ. Rasulullah nèka perhatian ka abdhina ajunan sadhâjâ. Napa-napa sè èparènta sareng Rasulullah pastè bhâghus ka abdhina ajunan sadhâjâ. Napa-napa sè èpakon sareng Rasulullah ka abdhina ajunan sadhâjâ pastè bhâghus, Pa', Bu'. Napa sala sèttongnga? Rasulullah pernah makon, Pa', Bu', "Allimu auladakum," ajhâri ana'na bâ'na kabbhi ghellâ', dhâbuna Rasulullah, "Hubban Nabi." È riwayat laèn, "Hubbi." Rasulullah ngajhâri, Pa', Bu'. "Allimu auladakum," ajhâri ana'na bâ'na kabbhi, dhâbuna Rasulullah, untuk cinta ka Nabbhi, untuk cinta ka Nabbhi ghellâ', "Hubbi," cinta ka sèngko', dhâbuna Rasulullah. Anapa sih, Pa', Bu'? Rasulullah ma' makon èsoro senneng ka Rasulullah. Dhâri kènè' ana' èpakon ajhâri untuk cinta ka Rasulullah. Napa polana Rasulullah ghellâ' polana nabbhi sè palèng molja? Napa polana Rasulullah adalah makhluk sè palèng èkaleburi sareng Allah? Napa polana Rasulullah adalah makhluk sè palèng molja? Mon bânnè karna Rasulullah, alam bân essèna ta' mungkin bâdâ. Napa karna ghânèka? Bhunten, Pa', Bu'. Tapè anapa Rasulullah ma' makon ka rèng seppo untuk ngajhâri ana' dhâri kènè', ajhâri untuk cinta ka Rasulullah? Karna orèng sè cinta bhâkal èpapolong bân orèng sè èkacinta ghellâ', Pa', Bu'. Artèna napa, Pa', Bu'? Rasulullah perhatian ka abdhina ajunan sadhâjâ. Rasulullah terro, pangaterrona Rasulullah, terro pottra-pottrè abdhina ajunan sadhâjâ paghi' èkapolong sareng Rasulullah. Rasulullah terro pottra-pottrè abdhina ajunan sadhâjâ dhâri kènè' pon èkasennengngè sareng Rasulullah, saèngghâna paghi' è akhèrat bisa along-polong sareng Rasulullah. Karna napa dhâbuna Rasulullah, "Al-mar'u ma'a man ahab." Orèng sè lebur bhâkal èpapolong bân sè èkaleburi. Artèna mon na'-kana' ghellâ' dhâri kènè' la lebur ka Rasulullah, senneng ka Rasulullah, onèng ka sejarah Rasulullah, onèng ka rèng seppona Rasulullah, onèng ka pottra-pottrèna Rasulullah, maka dhâri kènè' orèng ghellâ', na'-kana' ghellâ' bhâkal terbiasa kennal dâ' Rasulullah. Mon la kennal dâ' Rasulullah, bhâkal timbul rasa senneng ka Rasulullah. Mon la senneng ka Rasulullah, orèng ghellâ', na'-kana' ghellâ', paghi' bhâkal semma' dâ' Rasulullah. Abdhina atanya, Pa', Bu', kèra-kèra mon pottra abdhina ajunan sadhâjâ èkapolong sareng Rasulullah, apolong sareng Rasulullah, kèra-kèra rèng seppona senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa ta' senneng? Terro napa ta' terro? Terro, Pa', Bu. Abdhina ajunan sadhâjâ ngoladhi pottra along-polong sareng kèyaè, èkabhunga sareng kèyaè, èkapolong sareng kèyaè, senneng, Pa', Bu. Èngghi napa bhunten? Apolong èkasennengngè sareng kèyaè, sareng ghuru, pottra, rèng seppona pon senneng. Pèrak, bhunga. Napa polè bâjângaghi, Pa', Bu, mon sampè' pottra abdhina ajunan sadhâjâ pagghi' èkabhunga sareng Rasulullah, èkapolong sareng Rasulullah, maka cè' sennengnga abdhina ajunan sadhâjâ. Amin, ya rabbal. Mangkana ghellâ' èpakon sareng Rasulullah, "Allimu auladakum hubbi." Ajhâri dhâri kènè' ghellâ' ana' untuk kennal dâ' Rasulullah. Anapa sabâb, Pa', Bu? Napa polè jhâman samangkèn bânnya' orèng sè ta' kennal dâ' Rasulullah? Mon ètanya'aghi sèra rèng seppona Rasulullah, bânnya' sè ta' onèng, Pa', Bu. Sanapa pottrana Rasulullah, bânnya' sè ta' onèng, Pa', Bu. Mon ètanya'aghi sèra majhâdhi'na Rasulullah, ta' onèng, Pa', Bu. Tapè mon ètanya'aghi pottrana artis, ana'na artis, sadhâjâ onèng, Pa', Bu. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Artèna napa? Jhâman samangkèn pon bânnya' orèng sè majhâu dhâri Rasulullah. Bânnya' orèng sè ta' kennal dâ' Rasulullah. Sedangkan kennal dâ' Rasulullah, onèng dâ' Rasulullah, ontong dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Mangkana ghellâ' èajhâri sareng Rasulullah, dhâri kènè' bâlâi ana' ghellâ' sopajâ senneng ka Rasulullah, sopajâ cinta ka Rasulullah, sopajâ kennal dâ' Rasulullah, sopajâ ana' ghellâ' salamet dhâri dhunnya sampè' akhè. Alhamdu. Mangkana, Pa', Bu, sadhâjâ alam, dhunnya bân essèna, sadhâjâ sè bâdâ è langngè', Pa', Bu, bân essèna, sadhâjâ terro semma'a dâ' Rasulullah. Sadhâjâ, Pa', Bu. Bânnè pèra' manossana. Sadhâjâ al-asyjar, sadhâjâ ka'-bhungka'an, wal ahjar, bân bâto, Pa', Bu. Sadhâjâ terro semma'a dâ' Rasulullah. È dâlem Diba'i, Maulid Ad-Diba'i ècarèta'aghi, bâdâ sèttong onta sè lowar biyasa dâteng nyabis ka Rasulullah, bân nyèyom ghellâ' padâna Rasulullah. Artèna napa? Sadhâjâ alam bân essèna, bânnè pèra' manossana onèng. Mon semma' dâ' Rasulullah bhâkal salamet, mon semma' dâ' Rasulullah bhâkal ontong, mon bisa apolong bân Rasulullah bhâkal salamet, saèngghâna ghellâ' èpakon sareng Rasulullah, ajhâri ana'na bâ'na kabbhi cinta ka Rasulullah dhâri kènè', sopajâ semma' dâ' Rasulullah, sopajâ pagghi' salamet dhâri dhunnya sampè' akhè. Alhamdu. Mon la ana' ghellâ' salamet, Pa', Bu, ana' nèka bhâkal dhâddhi sèmpenan rèng seppona, Pa', Bu. Sanapa bânnya' rèng seppo sè bâdâ ghellâ' è naraka èpasalamet ghârâ-ghârâ ana' ghellâ', Pa', Bu. Rèng seppo pon maso'a ka dâlem sowarghâ, tapè ana' ghellâ' nuntut ka malaèkat, "Ya malaèkat, nyo'on sapora ambu malaèkat. Nèka rèng seppo abdhina, ya malaèkat. Jhâ' ghibâ ka naraka, ya malaèkat. Sè ngajhâri abdhina solat, sè malaè abdhina ghellâ' akhlak, sè malaè abdhina kennal dâ' Rasulullah. Nèka rèng seppo abdhina, ya malaèkat. Ta' langkong paburung maso' ka dâlem naraka, pasalamet ka dâlem sowarghâ." Alhamdu. Tapè jhughân sabhâligghâ, Pa', Bu. Bânnya' orèng seppo sè ètèrèt burung maso' ka dâlem sowarghâ, maso' ka dâlem naraka. Anapa sabâb? Karna loppa adidik pottrana, loppa adidik ana'na, loppa kawâjibhân amanah dhâri Allah, loppa nè'mat ghellâ' sè aropa ana', ta' èdidik ana' ghellâ', ta' èbâlâi asolat, ta' èajhâri ghellâ' sayang dâ' Rasulullah, ta' èajhâri akhlak sè teppa', ta' èajhâri ka'emma sè bhâghus sè jhubâ', saèngghâna rèng seppo, meskipun molja rèng seppona, meskipun bhâghus rèng seppona, pagghi' è ajunanna Allah tanggung jawab. Na'udzubillahi min dzalik. Mangkana bâdâ rèng seppo sè salamet ghârâ-ghârâ ana', Bâdâ sabhâligghâ, bâdâ rèng seppo sè ta' salamet ghârâ-ghârâ, na'udzubillahi min dza. Mangkana abdhina atanya, Pa', Bu', mon andi' pottra cinta dâ' Rasulullah, molja napa ta' molja? Senneng napa ta' senneng? Pa', Pa', Pa'. Nèka bâgiyân pa'-bapa' khoso' napa ngoso' nèka? Pa'. Sè ajâwâb 10 orèng, sè budi ta' ajâwâb. Pa'. Coba bâgiyân bu'-ibu'. Bu'. Bu'. Masya Allah, abdhina sanapa kalè acara, biyasana palèng rammè bu'-ibu'. Tapè alhamdulillah, malem mangkèn sadhâjâ neng-enneng. Ta' rammè, ta' onèng, napa asarèn, napa bârâmma nèka? Bhunten, Bu'. Bu'. Moghâ-moghâ sadhâjâ pottra-pottrèna èpasalamet dhunnya akhèrat. Èpadhâddhi pottra-pottrè sholihin sholihat. Na' potona èpasalamet dhâri dhunnya sampè' akhèrat. Na' poto sè senneng dâ' Rasulullah. Na' poto sè èkabhunga sareng Rasulullah. Na' poto sè èkaèmbâ sareng Rasulullah. Amin ya rabbal. Mangkana ghellâ', Pa', Bu', sala sèttong jhughân sabâb anapa sè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam makon abdhina ajunan sadhâjâ onto' ngajhâri ana' ghellâ' cinta dâ' Rasulullah, sopajâ ana' ghellâ' molja, Pa', Bu'. Sopajâ dhâddhi ana' sè ontong, sopajâ dhâddhi ana' ghellâ' sè paghi' bisa salamet, sè paghi' tettep dâlem kabâdâ'ân bhâghus, sè dhilâ seppo, dhilâ pon towa, dhilâ pon dewasa, ta' kalowar dhâri jalurra Rasulullah sallallahu alaihi. Anapa sabâb, Pa', Bu'? Napa polè jhâman samangkèn, Pa', Bu'? Ngabâs kabâdâ'ân luar biasa, Pa', Bu'. Abdhina ajunan sadhâjâ mon ngabâs kabâdâ'ân pottra-pottrè abdhina ajunan sadhâjâ, pottra-pottrèna ommat Islam, pottra-pottrèna orèng-orèng ghellâ', bahkan dhâng-kadhâng orèng-orèng sè alèm, Pa', Bu'. Ngabâs kabâdâ'ânna samangkèn luar biasa, Pa', Bu', jhâu daripada ajaran Rasulullah sallallahu alaihi. Mon ngabâs samangkèn, Pa', Bu', orèng na'-kana' ngodâ molaè èlang rasa todusâ, Pa', Bu'. Èngghi napa bhunten? Èngghi napa bhunten? Mon ngabâsaghi, ya Allah, ta' sè lakè', ta' sè binè', mon ngabâsaghi samangkèn è media sosial luar biasa, Pa', Bu', jhâu dhâri ajaran Rasulullah, jhâu dhâri akhlakka Rasulullah, jhâu dhâri kabâdâ'ânna ghellâ' ommat Islam, ajaran Islam, jhâu. Anapa sabâb? Kasalahan dhâri rèng seppo, Pa', Bu'. Anapa sabâb? Rasulullah pernah adhâbu, "Saya'ti 'alan nasi zaman halakar rajul fi yadi abawaih." Dhâbuna Rasulullah, bhâkal dâteng sèttong zaman, è akhir zaman, bhâkal dâteng sèttong zaman, rosagghâ na'-kana' ghârâ-ghârâ rèng seppo duwâ'na. Na'udzubillahi min dza. Artèna napa rosagghâ na'-kana' ghârâ-ghârâ rèng seppo duwâ'? Sabhâligghâ bhâghussâ ana' ghellâ' ghârâ-ghârâ rèng seppo duwâ', Pa', Bu'. Samangkèn jhâman luar biasa, Pa', Bu'. Jhâman cor-ancoran samangkèn, Pa', Bu'. Jhâman rosak samangkèn, Pa', Bu'. Bânnya' na'-kana' ngodâ sè rosak. Bânnya' na'-kana' ngodâ ghellâ' sè na'udzubillahi min dzalik, jhâu dhâri kabhâghusân. Anapa sabâb? Karna korangnga parhatèyan rèng seppo, Pa', Bu'. Na'udzubillahi min dza. Mangkana, Pa', Bu', dhimèn è jhâmanna Sayyidina Umar. Khalifah Umar, Sayyidina Umar pernah èdâtengngè sareng rèng seppo, Pa', Bu'. Èdâtengngè Sayyidina Umar sareng rèng seppo ghellâ'. Mangadu dâ' Sayyidina Umar. Acarèta ghellâ', acurhat dâ' Sayyidina Umar, "Ya Sayyidina Umar, abdhina andi' pottra cengkal, abdhina andi' pottra nakal, abdhina andi' pottra ta' toro' oca', ya Sayyidina Umar." "Masa'?" ca'èpon Sayyidina Umar. "Èngghi. Coba olok, padâteng ka dinna'." Èpanggil ghellâ', Pa', pottrana, Pa', sareng rèng seppo ghellâ', Bu. Sampè' è ajunanna Sayyidina Umar. Pas ètanya'aghi sareng Sayyidina Umar, "Ya Fulan, apa teppa' bâ'na rèya ta' toro' oca' ka abana? Ta' teppa' bâ'na ta' toro' oca' ka rèng seppona? Bâ'na nakal, bâ'na nga' rèya nga' nèka?" Ca'èpon ghellâ', pottra ghellâ' èjâwâb, "Èngghi, ya Sayyidina Umar." Èghighiri sareng Sayyidina Umar, èdukanè sareng Sayyidina Umar, kawâjibhân bâ'na ka rèng seppona pateppa' adabbhâ, pateppa' akhlakka, pabhâghus rè ka rèng seppona. Maka ana' ghellâ' ajâwâb, "Nyo'on sapora, Sayyidina Umar, bukankah sebelum kawâjibhân ana' ka rèng seppo, rèng seppo andi' kawâjibhân ka ana'?" Maka ca'èpon Sayyidina Umar, "Iyâ, sebelum ana' andi' kawâjibhân ka rèng seppo, ta'at ka rèng seppo, rèng seppo andi' kawâjibhân ka ana'." Maka ca'èpon ana' ghellâ' atanya, "Ponapa kawâjibhânna Sayyidina Umar?" Èjâwâb sareng Sayyidina Umar, "Sè partama, nyarè ghellâ' ummi sè bhâghus, sè teppa'." Anapa sebab? Al-irqud dassas, karna ghellâ', Pa', Bu, orèng nikah bisa menyebabkan katoronanna, tergantung bârâmma orèngnga, tergantung bârâmma ghellâ' binèna, bârâmma ghellâ' bâbinè' ghellâ'. Mon bâbinè' ghellâ' soleha, maka ana' bhâkal noro' ghellâ'. Kawâjibhân lalakè' ghellâ' sè partama dhâbuna Sayyidina Umar, bârâmma carana ghellâ' nyarè tempat, nyarè ghellâ' bâbinè' sè soleha, sopajâ ghellâ' ana'na dhâddhi sè bhâghus. Maka napa ca'èpon ana' ghellâ', Sayyidina Umar, sè partama pon ta' èlaksana'aghi sareng abah. Abah abinè bân sarombân, ya Sayyidina Umar. Abah abinè bân orèng sè ta' teppa', ya Sayyidina Umar. Terros sè nomer duwâ' napa, Sayyidina Umar? Ca'èpon ana' ghellâ'. Èjâwâb sareng Sayyidina Umar, sè nomer duwâ' mateppa' nyamana, mabhâghus nyamana. Maka napa ca'èpon ana' ghellâ', abdhina ènyamaè nyama sè ta' teppa', ya Sayyidina Umar. Nama bân sarombân, bânnè nyama dâri sè bâdâ Rahmannya atau Allahnya. Bânnè sè bâdâ ma'ubbid, bhunten, sobung, ya Sayyidina Umar. Bânnè jhughân nyama-nyama dâri asmana para nabbhi, bânnè, ya Sayyidina Umar, sobung. Nyama abdhina jhâu, ya Sayyidina Umar. Sè nomer tello' napa, Sayyidina Umar? Ca'èpon ana' ghellâ'. Èjâwâb sareng Sayyidina Umar, sè nomer tello' adidik ana'. Èajhâri ana' ghellâ', èpateppa' ghellâ' ana', èbâlâi ana' ghellâ', èajhâri ana' ghellâ', saèngghâna ana' ghellâ' dâlem kabâdâ'ân bhâghus. Maka napa ca'èpon ana' ghellâ', tiga-tiganya ta' èlaksana'aghi sareng abah, ya Sayyidina Umar. Sè partama ghellâ' abah abinè sareng bâbinè' sè nakal, sè ta' bhâghus, ya Sayyidina Umar. Sè nomer duwâ', abah berri' nyama kaulâ nyama sè ta' bhâghus, nyama sè ta' molja. Bân sè nomer tello', abah ta' pernah ngajhâri kaulâ kabhâghusân, ya Sayyidina Umar. Maka napa ca'èpon Sayyidina Umar? Abâlâ ka rèng seppo ghellâ', bânnè sala ana', tapè sala bâ'na partama. Artèna napa, Pa', Bu? Dâri carèta nèka andi' hubungan. Mon abdhina ajunan sè terro ana' ghellâ' dhâddhi ana' sè soleh-soleha, maka partama kawâjibhân rèng seppo ghellâ'. Bârâmma carana adidik ana', bârâmma nyamana ana' ghellâ' pabhâghus, sopajâ paghi' dhilâ pon seppo, ana' ghellâ' dhâddhi ana' sè soleh-soleh. Abdhina tanya, Pa', Bu, mon andi' pottra-pottrè solihin solihat, senneng napa ta' senneng? Korang ranyèng, korang kompak, senneng napa ta' senneng? Terro napa ta' terro? Mangkana dâri samangkèn ajhâri, Pa', Bu. Mon ghi' andi' pottra ghi' kènè', ajhâri dâri kènè'. Bârâmma carana kennal dâ' Rasulullah. Bâlâi ghellâ', "Na', Rasulullah andi' abah Abdullah. Na', apa Rasulullah andi' pottra ghellâ' papètto'." Sebbhut carèta'aghi, Pa', Bu. Ta' malarat samangkèn, Pa', Bu. Karè nyarè samangkèn è HP, bâdâ nyanyian-nyanyian tentang ghellâ' pottrana Rasulullah, tentang ghellâ' nasabbhâ Rasulullah. Ghâmpang ana' untuk mendengarkan, ghâmpang ana' untuk hafal. Sopajâ napa, Pa', Bu? Sopajâ ana' ghellâ' dhâddhi ana' sè soleh-soleha, kennal dâ' Rasulullah dâri kènè', saèngghâna dhilâ seppo sala. Kèra-kèra sampè' ka'ènto jelas napa ta' jelas? Faham napa ta' faham? Dhâddhi pakonna Rasulullah sè partama ka pottra ghellâ' pakennal dâ' Rasulullah. Ajhâri untuk senneng dâ' Rasulullah. Ajhâri untuk cinta dâ' Rasulullah. Karena cinta dâ' Rasulullah nèka kewajiban, Pak, Bu. Abdhina ajunan sadhâjâ harus bârâmma carana ajhâr cinta senneng dâ' Rasulullah. Anapa sabâb, Pak, Bu? Mon bânnè Rasulullah, abdhina ajunan sadhâjâ nèka budhu, Pak, Bu. Mon bânnè karna Rasulullah, abdhina ajunan sadhâjâ nèka mungkin ètondhung paghi' Yaumil Qiyamah sareng Allah. Tapè berkaddhâ Rasulullah, abdhina ajunan sadhâjâ bisa amolod malem mangkèn. Abdhina ajunan sadhâjâ bisa nyebbhut asmana Rasulullah. Nèka sadhâjâ berkaddhâ Rasulullah. Mon bânnè karna Rasulullah, abdhina ajunan sadhâjâ pagghun ta' molja, Pak, Bu. Berkaddhâ Rasulullah, abdhina ajunan sadhâjâ èpamolja sareng Allah. Ommat sè terakhir kalowar ka dhunnya, tapè paghi' è akhèrat sè partama kali maso' ka sorghâ. Bâjângaghi, Pak, Bu, abdhina ajunan sadhâjâ. Mon maso' ka sèttong tempat antri, Pak, Bu, lesso napa ta' lesso? Maso' ka puskesmas, maso' ka rumah sakit, maso' ka tempat-tempat antri, ngantos. Ngantos ghellâ' lesso, Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Ngantos ghellâ' lesso, Pak, Bu. Padahal è dhunnya ngantos sapèra'? 3 jam, 4 jam mungkin, Pak, Bu. Sakejjhâ'. Tapè payana lesso, maso' ka dokter ghi' ampo ghellâ' ngala' nomer, antri, abit, Pak, Bu, èngghi napa bhunten? Ngantos ghellâ' busen, lesso, padahal ghi' è dhunnya sakejjhâ' 2 jam, 3 jam, 4 jam. Tapè bâjângaghi, Pak, Bu, mon paghi' abdhina ajunan sadhâjâ è sorghâ, maso'a ka sorghâ ampo antri, harus antri, sedangkan abdhina ajunan sadhâjâ ommat terakhir, mon èkala' dâri partama, kèra-kèra sanapa èbu taon ngantos maso' ka sorghâ, Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Tapè nè'mat dâri Rasulullah, nè'mat dâri Allah. Abdhina ajunan sadhâjâ kalowar terakhir ka dhunnya, tapè justru sè partama kali maso' ka dâlem sorghâ. Ta' ngantos antriyan ommat sè laèn, bhunten. Ta' ngantos giliran, oh, sè partama Nabi Allah Adam ommaddhâ, bhunten. Langsung kalowar dhi budi, maso' partama kali ka dâlem sorghâ tanpa antri, sabâb Rasulullah. Senneng napa ta' senneng? Senneng napa ta' senneng? Berarti dhâddhi ommaddhâ Rasulullah molja napa ta' molja? Molja napa ta' molja? Mangkana sampè' Nabi Allah Musa terro dhâddhi abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu. Terro dhâddhiyâ ommaddhâ Rasulullah. Nabi Allah Musa sampè' nyo'on ka Allah, "Ya Allah, mon ommat ghânèka ta' bisa dhâddhi tang ommat, maka abdhina padhâddhiyâghi ommaddhâ Nabi ghânèka, ya Allah." Nèka Nabi Allah Musa, nabbhi sè ta' andi' ghellâ' sala, sè ta' andi' dhusa, ma'sum. Nyo'on ka Allah, terro dhâddhiyâ ommaddhâ Rasulullah. Berarti ommaddhâ Rasulullah molja napa ta' molja? Molja napa ta' molja? Mangkana ghellâ', Pak, Bu, abdhina ajunan sadhâjâ wajib cinta ka Rasulullah. Wajib, Pak, Bu, ajhâr. Dâri samangkèn bârâmma carana abdhina ajunan sadhâjâ emba dâ' Rasulullah. Mon Rasulullah pastè emba ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu, pastè. Rasulullah sayang ka abdhina ajunan sadhâjâ, pastè, Pak, Bu. Ècarèta'aghi è dâlem kètab Riyadhus Shalihin. Sayangnga Rasulullah ka ommat, ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pak, Bu. Bârâmma Rasulullah acarèta, ibarat orèng sè ngodi'i apoy, Pak, Bu. Bârâmma orèng mon ngodi'i apoy, bâdâ ghellâ' nyamana ghellâ' hèwan, hèwan sè nè'-kènè', Pak, Bu. Lala', rengngè', bân samacemma ghellâ' terro semma'a ka apoy, Pak, Bu. Jhâjhâlâng ghellâ', mon ngabâs apoy dâteng, Pak, Bu. Èngghi napa bhunten? Anapa? Karna tèra', lebur. Ommaddhâ Rasulullah, dhâbuna Rasulullah, "Bâ'na kabbhi tang ommat." padâ bân orèng ghellâ' sè ngodi'i apoy. Bârâmma ghellâ' ommatta Rasulullah terro masemma'a ka apoy. Lebur ghellâ' ka apoy. Napa maksoddhâ apoy dhunnya? Orèng lebur ka dhunnya sampè' loppa ka akhèrat. Bânnè ta' ollè nyarè dhunnya, Pa', Bu'. Nyarè dhunnya ghellâ' èdhâbuwâghi sareng Rasulullah, dhunnya palèng bhâghussâ kendaraan bagi orèng mukmin sè èghibâ ghellâ' ka akhèrat, Pa', Bu'. Bânnè ta' ollè nyarè dhunnya, ngèrèng nyarè dhunnya, tapè dhunnya sè ngibâ ka akhèrat. Napa ca'èpon Rasulullah, apoy ghellâ' ibarat dhunnya. Kabbhi terro semma'a ghellâ' ka apoy. Tapè napa ca'èpon Rasulullah, engko' sè alanglang ghellâ'. Bâdâ hèwan ghellâ', bâdâ kakapper ghellâ', bâdâ jhâjhâlâng sè dâtengnga ka apoy, dhâbuna Rasulullah, engko' sè ngalang. Èpasalamet, jhâ' ma'-semma' ka apoy. Apoy panas, bisa taobbhâr. Èpasalamet sareng Rasulullah, ètajâ' sareng Rasulullah, jhâ' sampè' maso' ka naraka. Ma'-semma' bhâi èpasalamet sareng Rasulullah, jhâ' sampè' ma'-semma' ghellâ' ka apoy. Panas, ètegghu' sareng Rasulullah, ètajâ' sareng Rasulullah. Tapè napa dhâbuna Rasulullah? Tapè ternyata ghi' bâdâ sè ghellâ' sè taocol dâri tang tanang. Bâdâ ghi' sè kalowar dâri tang tanang. Bâdâ sè locot ghellâ'. Padahal la èghellu' dâri budi sareng Rasulullah. Padahal la ètèrèt sareng Rasulullah. Ètajâ' sopajâ salamet dâri apoy naraka. Rasulullah sayang ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu'. Rasulullah cinta ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu'. Pon bânnya' buktèna Rasulullah sayang. Pertanyaanna samangkèn abdhina ajunan sadhâjâ, bârâmma carana males ghellâ' cintanya Rasulullah? Bârâmma carana ghellâ' males mangkana dâri molot-molot mangkèn nèka ajhâr? Bârâmma carana abdhina ajunan sadhâjâ ghellâ' senneng ka Rasulullah? Bârâmma carana abdhina ajunan sadhâjâ ghellâ' palèng enten emba ka Rasulullah? Mon la ta' bisa emba ka Rasulullah, palèng enten abdhina ajunan sadhâjâ onèng, sadar, engko' sè èkaemba bân Rasulullah, engko' sè dullu Rasulullah pernah asojud gara-gara sèngko', engko' sè dullu pernah Rasulullah nyo'on ka Allah sampè' molar, engko' sè pernah èpènta sareng Rasulullah sopajâ salamet. Sadar abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu'. Mangkana ghellâ' hadir ka molot, maènga'. Maènga' atè nèka. Maènga' pèkkèran nèka sè pon jhâu dâri Rasulullah. Èpasadar polè, Pa', Bu'. Abdhina ajunan sadhâjâ nèka sè bân arè èkaemba sareng Rasulullah. Sè bân arè èpèkkèrè sareng Rasulullah. Bahkan sampè' samangkèn èpèkkèrè sareng Rasulullah. "Hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum," dhâbuna Rasulullah. "Odi'na sèngko' manfaat ka bâ'na kabbhi bân tang matè manfaat," dhâbuna Rasulullah. Apa manfaatta samangkèn Rasulullah sèdhâ, samangkèn Rasulullah bân arè onèng kabâdâ'ânna abdhina ajunan sadhâjâ. Dila dâlem kabâdâ'ân jhubâ' Rasulullah sè nyo'on, "Ya Allah, sapora'aghi tang ommat. Ya Allah, sapora'aghi dhusana, ya Allah." Mangkana Rasulullah nèka ampon pastè, ampon jellas. Rasulullah sayang ka abdhina ajunan sadhâjâ. Tapè sampè' bilâ abdhina ajunan sadhâjâ loppa'a ka Rasulullah? Sampè' bilâ, Pa', Bu'? Sampè' bilâ abdhina ajunan sadhâjâ loppa'a ka Rasulullah? Sampè' bilâ abdhina ajunan sadhâjâ ta' sadhârâ ka Rasulullah, ta' ènga'a ka Rasulullah? Rasulullah atèng-bhentèng demi abdhina ajunan sadhâjâ. Di sa'at Allah matabâr ghellâ' ka Rasulullah, di sa'at Rasulullah molar, onèng Allah, mènta ghellâ' madâteng ngèrèm Malaèkat Jibril Allah. Apessen ghellâ' ka Malaèkat Jibril, "Apa sè èpènta Muhammad, apa sè èpènta tang kekasih, abâlâ, èberri'na, ya Jibril." Maka napa Malaèkat Jibril ghellâ' madâpa' ka Rasulullah, "Ya Rasulullah, bâdâ salam dâri Allah. Ajunan jhâ' molar polè. Allah apessen napa sè èkasokanè sareng ajunan bhâkal ètekkadhi sareng Allah, bhâkal èberri'i sareng Allah." Maka napa sè èpènta sareng Rasulullah? Rasulullah ta' mènta dhunnya, Rasulullah ta' mènta sahabat, Rasulullah ta' mènta ghellâ' na' potona bhunten, ta' mènta kalowargana bhunten. Tapè napa dhâbuna Rasulullah? "Ummati, ya Allah, tang ommat, ya Allah. Wa la arda wa wahidun min ummati dakhalan nar." Bân abdhina ta' ridho, ya Allah, sèttong dâri tang ommat maso' ka naraka. Allahumma sholli ala Muhammad. Sayang Rasulullah ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu'. Cinta Rasulullah ka abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu'. Rasulullah molar demi abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu. Rasulullah nyo'on ka Allah, sè èpènta ommat, ya Allah. Ommat, ya Allah. Pasalamet ommat, ya Allah. Pamaso' sadhâjâ ommat ka sowarghâ, ya Allah. Ta' ridho sèttong maso' ka naraka, ya Allah. Tapè apa bâlessan abdhina ajunan sadhâjâ ka Rasulullah, Pa', Bu? Pernah abdhina ajunan sadhâjâ mabhunga Rasulullah? Pernah abdhina ajunan sadhâjâ molar mata nèka karna kerrong ka Rasulullah? Pernah abdhina ajunan sadhâjâ mungkin tengnga malem èmondhuk Rasulullah? Mangkana nèka jhâ' sampè' cintanya Rasulullah pèra' ghellâ', pèra' satengnga, Pa', Bu. Tapè bâles cinta Rasulullah. Palèng enten sadar. Abdhina ajunan sadhâjâ sadar. Engko', engko' sè èkabhuto bân Rasulullah, engko' sè èkaèmbâ bân Rasulullah. Engko' sè dulu pernah èkakerrong bân Rasulullah. Engko' sè pernah bân arè èpasalamet sareng Rasulullah. Engko' sè bân arè Rasulullah asojud demi sèngko'. Masa iyâ engko' abâles jhubâ' ka Rasulullah? Masa iyâ engko' loppa'a ka Rasulullah? Masa iyâ engko' ta' ta'adhâ ka Rasulullah? Masa iyâ engko' ta' èmbâ'â ka Rasulullah? Maka sèmpen pèkkèran ghellâ', Pa', Bu, tamen è dâlem atè abdhina ajunan sadhâjâ, sopajâ abdhina ajunan sadhâjâ bisa andi' rasa cinta dâ' Rasulullah. Mon la andi' rasa cinta senneng ka Rasulullah, maka dhâbuna Rasulullah, "Al mar'u ma'a man ahab." Orèng sè cinta, orèng sè senneng ka sè èkasennengngè bhâkal èpapolong, Pa', Bu. Nèka sè èarep abdhina ajunan sadhâjâ, Pa', Bu. Abdhina ajunan sadhâjâ ngarep èpapolong bân Rasulullah. Abdhina ajunan sadhâjâ mon mangadâ' amal, ta' andi' amal, Pa', Bu. Amal napa? Solat dhâng-kadhâng loppa, Pa', Bu. Solat sè ampon wajib lèma bâkto dhâng-kadhâng talambâs, Pa', Bu. Bân arè abdhina ajunan sadhâjâ alako dhusa ka Allah. Bân arè abdhina ajunan sadhâjâ jhâu dâri tingkah laku Rasulullah, dâri akhlakka Rasulullah, ngadâ'â amal, mangadâ'â amal sè ka'emma, Pa', Bu. Amal sè ka'emma sè pon ètarèma bân Allah. Abdhina ajunan sadhâjâ nèka bucco', rosak, Pa', Bu. Mangkana sèttong pèra' terro mè' pola paghi' paraddhu dâ' Rasulullah. Mè' pola è atè bâdâ sakonè' rasa senneng dâ' Rasulullah. Mè' pola bâdâ è atè nèka sakonè' rasa cinta dâ' Rasulullah, saèngghâna maso' ghellâ' ka du'ana Rasulullah, "Al mar'u ma'a man ahab." Orèng bhâkal èpapolong bân orèng sè èkaleburi. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali èpabâdâ sakonè' rasa cinta dâ' Rasulullah. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali èmbâ dâ' Rasulullah. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sadhâjâ ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali bisa kerrong dâ' Rasulullah. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali mata pernah molar karna kerrong dâ' Rasulullah. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali pèkkèran enga' dâ' Rasulullah. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ na' poto èpacinta dâ' Rasulullah. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali sadhâjâ paghi' ngaollè syafa'atta Rasulullah. Ta' kalowar dâri tempat ka'dinto kecuali ampon ètetteppaghi, moghâ-moghâ sadhâjâ bisa ngoladhi Rasulullah. Bisa apangghi sareng Rasulullah è dhunnya sabellum akhèrat. È dhunnya sabellum akhèrat. Moghâ-moghâ bisa ngoladhi Rasulullah. Sè Rasulullah ampon pernah adhâbu, "Tuba liman ra'ani," ontong orèng sè pernah ngabâs sèngko'. Moghâ-moghâ abdhina ajunan sè tamaso' orèng sè ontong, sè salamet, bisa ngoladhi salèrana Rasulullah, bisa ngoladhi salèrana Rasulullah è dhunnya qoblal akhirah. Bân moghâ-moghâ paghi' setelah lanjhâng omor, moghâ-moghâ sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Sèdhâ dâlem kabâdâ'ân husnul khatimah. Moghâ-moghâ di saat sakaratul maut ètalkèna sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ ètalkèna sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ ètalkèna sareng Rasulullah. Di saat maso' ka dâlem kobhurân, moghâ-moghâ èambâ'â sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ èambâ'â sareng Rasulullah. Di saat yaumil mahsyar, moghâ-moghâ along-polonga sareng Rasulullah. Maso' golonganna Rasulullah. Di saat yaumil mizan, è tèmbhângan amal, moghâ-moghâ èsaksè'è sareng Rasulullah. Di saat è sirat, è jembhâdhân sè lebbi tèpès dâri obu', Sè ka'emma mon ghâgghâr maso' ka dâlem naraka, moghâ-moghâ ètontona sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ ètontona sareng Rasulullah. Moghâ-moghâ ètontona sareng Rasulullah, sèngghâna maso' ka dâlem sorghâ areng-sareng sareng Rasulullah. Ala hadhihi niyah wa kama nawa salafuna shalih wa ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam bi sirril Fatihah. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Saka'dinto sè abdhina bisa sampaikan, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo sè manfaat. Wa akhiran wal afu minkum, summa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.